মিটিংয়ে কি সারা রাজ্যেরই লোক আছেন? Tini 3 tarik, 7 mas 2024, tini Central Executive Committee bai achugwi, Youth IPFT bai achugwi chwng decision nahalaikha. Lai thangnai obo chwng o decision matter twinai chwng achuk laijak, achugwi nai bill pass, chini Youth IPFT o bill pass wngwi nai chwng party no jano khokha, party o bo bill pass wngkha, o minors no bill pass khainai. Chwng tini finally Youth IPFT achuk laikha, achugwi nai chwng chini long march no bahai khe kam kwrwng khe khlai mana hwnwi nai uansuk laikha. Tei o uansukmani twi nai sara division kaham no Youth IPFT receive khaikha. O receive khaimani bisingtwi phainai 8 tarik theke chwng Anando Bazar, Kanchanpur Division, North Tripura theke chengnai tei paithak chwng Khumulwng, West Tripura porjonto chwng khaijaknai. O movement no ang joto chini sikla Youth IPFT tei joto division ni borok rokno ang ahban khaijago, norok o participate o join khaiya hwnwi nai ang asa khaio. Aswk hambai. Media friend phainai rokno chini Youth IPFT Central Committee pokho thoke nokno jotono hambai janogo. Tini ni o press meet o chini Youth IPFT Central Committee ni phai manjak paijak. Chini Youth IPFT Central Committee ni Advisor Board ni Chairman chini Da Jitiram Tripura, Youth IPFT ni President hisabe sok paijak chini Bikash Debbarma, Youth IPFT ni General Secretary chini Maino Singh Jamatia. Ang tabuk o press meet no briefing khaina bagwi chini President no jora rwnai.